Auguste Marin Lemierre, La peinture, chant troisième. La figure est formée, et l'homme reste à naître. Ravi le feu des cieux, va, cours lui donner l'être. Dont ce corps languissant, même sous la couleur, fait circuler la vie et répand la chaleur. Qu'il soit frappé partout de ce rayon céleste, que le port le maintient, le visage, le geste, tout parle, et pour cueillir un immortel laurier, embrasse au même instant, si tu peux, l'art entier. Rapproche mes leçons dans un même exercice, le moment du génie est celui de l'esquisse. C'est là qu'on voit la verve et la chaleur du plan, et du peintre inspiré le plus sublime élan. Redoute un long travail, une pénible couche, amortirait le feu de la première touche. Souviens-toi que tu dois souvent du même jet imprimer la couleur et la forme et l'effet. Si le fils de Japet, artiste plus habile, en formant la statue, en pétrissant l'argile, eut dans le même instant animé son dessein, les dieux qu'il déroba pardonnaient son larcin. Mais comment aux couleurs, comment à chaque image communiquer la vie et prêter un langage? Observe le mortel qui, privé de la voix, ses vertus et s'énonce ou des yeux ou des doigts. Avec quel saillie il remplace et répare les refus obstinés de la nature avare. Sa langue ne peut rompre un important lien, mais la voix qui lui manque est dans tout son maintien. Eh bien, si comme lui la figure est muette, que la peinture parle et soit son interprète. Du sceau qui la distingue empreint la passion, peint sous un air pensif l'ardente ambition, donne à l'effroi l'œil trouble et que son saint teint pâlisse, met comme un double fond dans l'œil de l'artifice. Que le front de l'espoir paraisse s'éclaircir, fait pétiller l'ardeur dans les yeux du désir. Compose le visage et l'air de l'hypocrite, que l'œil de l'envieux s'enfonce en son orbite. Élève le sourcil de l'indomptable orgueil, abaisse les regards de la tristesse en deuil. Peint la colère en feu, la surprise immobile, et la douce innocence avec un front tranquille. Joins à l'expression du visage et des traits, une attitude heureuse et des mouvements vrais. Des corps sachent avec art déployer l'habitude, souvent le personnage est tout dans l'attitude. Sysigambis tombant aux genoux du vainqueur, a déjà d'Alexandre adouci la rigueur. Scevola, sans pâlir, tient son bras dans la flamme, c'est sur ce bras tendu que sort toute son âme. Le poing sur son épée, Achille furieux, semble porter la main à la foudre des dieux. Si ton œil n'a du corps pénétré la structure, tu n'as pu ni tracer ni poser la figure. Et de même au dehors tu ne peux déployer le feu des passions qu'en sondant leur foyer. Descends dans ce Vésuve et vois dans cet abîme quelle source de feu doit jaillir à la cime. La passion toujours selon l'âge et les rangs, dans des signes pareils, eut des traits différents. Pour nous peindre, l'acteur mesure son théâtre, la douleur d'un héros n'est point celle d'un pâtre. Distingue par le sexe autant que par l'état les larmes d'une femme et les pleurs d'un soldat. Le même sentiment selon les caractères se manifeste encore par des signes contraires, se perd en sa douleur d'un courage assuré, peint les livides traits de son fils expiré.
Toi, malheureux Dédale, auteur de ta blessure, 2 fois tu veux graver ta fatale aventure. 2 fois ton cœur se serre et tu sens sur les reins de ta main paternelle échapper le burin. Conserve aux patients toute leur violence, fais-les parler encore jusque dans leur silence. Laisse-nous entrevoir ces combats ignorés, ces mouvements secrets dans l'âme concentrée. Antiochus périt du mal qui le consume, tous les secours sont vains, le cœur plein d'amertume. Son père lève au ciel ses regards obscurcis, auprès d'Antiochus Aristrate assis. Interrogeant le pouls de ce prince immobile, ne sent battre qu'à peine une artère débile. La reine, l'œil humide et d'un front ingénu, paraît, le pouls s'élève et le mal est connu. Pour tracer ces tableaux d'un crayon plus fidèle, il faut observer l'homme et dans plus d'un modèle. Parcours ce labyrinthe et ces trompeurs chemins, diversement coupés chez les divers humains. L'homme diffère d'âme d'autant que de visage, c'est le même rapport et c'est une autre image. Tu dessines le corps, mais ton œil serre ta main. L'âme seule voit l'âme, elle échappe au dessin. Et comment donc la peindre? Il faut sentir toi-même. Tu ne peux la saisir sans cet instinct suprême. Sully, justifié, tombe aux pieds de Henri. Confus de son erreur, le prince jette un cri. Lève-toi, l'on croira que ton roi te pardonne, noble et sublime élan que l'héroïsme donne. Comment nous peindras-tu ce mouvement soudain, si l'âme de Henri n'a passé dans ton sein? Si tu fondes ton cœur, ce récit plein de charme, à ton œil humecté, n'a fait monter les larmes? Le cœur vil et pervers sous le vice abattu, jamais d'un trait profond ne peignit la vertu. Si des cieux un moment il approche la sphère, il y porte avec lui les vapeurs de la terre. Le plus beau droit de l'art est d'orner les autels, ces asiles ouverts aux fragiles mortels, où, fatigué du choc des passions fatales, l'homme vient reposer du moins par intervalles. Sois saisi de respect, et dans ces lieux divins, songe que tu répands des regards des humains. Là, leur vue attentive et toutes leurs pensées sur d'augustes tableaux doivent être fixées. Si j'arrive pourtant dans ces temples de paix, que vois-je sur ces murs? Les plus affreux objets, les fureurs des tyrans, l'invention des crimes, les gênes, les bûchers et le sang des victimes. Et toujours 20 bourreaux pour un héros chrétien. Ah, qu'aujourd'hui le ciel, mon guide et mon soutien, à qui peut-être ici ma voix sert d'interprète, à la lyre en mes mains n'a-t-il joint la palette? J'irai, et de ce pas, j'irai dans les lieux saints, effacer sur les murs le sang dont ils sont teints. Ces arènes d'horreur, ces barbares exemples, faits pour l'œil des Nérons et qu'on voit dans nos temples. Peintre aveugle, en m'offrant ces féroces tableaux, quelle est donc la vertu qu'inspirent tes pinceaux? Quand Sparte à la victoire aguerrissait les âmes, lorsque du vrai courage elle y versait les flammes, était-ce en présentant des champs couverts de morts, des soldats dans la guerre eût mutilé les corps? Ouvrait-on les tombeaux, on montrait les trophées? Donne même aiguillon aux âmes échauffées. On lève sous nos yeux dans le séjour divin
les héros de la foi, les palmes à la main. Ou, si tu veux montrer quel fut leur sacrifice, peins-les devant leur juge et non dans le supplice. Là, marque leur constance ainsi que leur espoir, voilà de leur vertu le fidèle miroir. N'en présente point d'autre, et rends-leur ces hommages, serre la religion sous de douces images. Entend, remplit la loi de son auteur divin, peint le juif secouru par le samaritain. L'humanité toujours au sublime est unie, sois sensible, sans l'âme il n'est point de génie. Quand tu ne peindras pas la vertu sous ses traits, peins la nature, elle a d'invincibles attraits. Son image nous charme et n'est jamais vaine, et même à la vertu son aspect nous ramène. Mais si tu veux m'offrir loin du bruit des cités, du spectacle des champs, les tranquilles beautés, dégage de tout soin ton âme libre et pure, et mets-la dans ce calme où tu vois la nature. En vain à l'observer ton œil s'est attaché, l'œil sera trouble, encore si le cœur n'est touché. Et d'où vient que Berghem est au rang de tes maîtres? D'où vient qu'il a reçu des déités champêtres le feuillage immortel qui verdit sur son front? Il connut, il peignit ce sentiment profond. Il les pencha partout sous ses touches divines. Il eut pour atelier le sommet des collines. Épris de la nature et plein de ses attraits, c'était là qu'il traçait de ses pinceaux si vrais les mobiles aspects des nuances célestes, le repos d'un beau soir sur des sites agrestes. La monture du pâtre et les bêlants troupeaux, par des chemins fleuris regagnant les hameaux. Et ce silence heureux d'un vaste paysage, des premiers jours du monde attendrissante image. As-tu cette âme forte et cet instinct hardi, par qui tout est osé, tout est approfondi? Va, cherche la nature, ou bizarre ou sauvage, joins son génie au tien pour saisir son ouvrage. Montre vers le Jura l'accord de deux saisons, la verdure à tes pieds, la glace au haut des monts. Le fracas des torrents vomissant de ses cimes, leurs flots retentissants tombant dans ses abîmes, ces rochers suspendus menaçant à la fois le ciel de leur sommet, la terre de leur poids. L'œil est le vrai dépôt de la mémoire humaine, mais il veut des objets, des tableaux qui le retiennent. La nature animée, elle est très important. Tout ce qui nous instruit, voilà ce que j'attends. Tu peins les animaux, que leur instinct paraisse, sur ses genoux ployés, que le chameau s'abaisse, et prête un dos convexe à d'énormes fardeaux. Que vers le Labrador et sur le bord des eaux, le castor architecte aussi prudent qu'habile, cimente cette digue et se forme un asile. J'aime à voir sous leurs traits le coursier valeureux, le chien reconnaissant, l'éléphant généreux. Que la toile en un mot jamais vide et déserte, des faits, des vérités soit une école ouverte. Sur un objet oiseux, quand tu perds des pinceaux, je crois voir Philoctète aux rives de Lemnos. Lancer obscurément contre une faible proie, ses flèches dans le sort et de renverser Troie. Ce n'est pas cependant que dans franc sourcilleux je proscrive les traits d'un badinage heureux. Telle image à la fois est frivole et piquante, les Grecs ont admiré le tableau de Timante.
Polyphème, sondeur du colosse étendu, dans la forêt au loin le cœur est répandu. Les satyres légers s'attroupent en silence, immobiles autour de sa stature immense. Quel est de leur regard l'étonnement profond? L'un observe son œil isolé sur son front, l'autre le tire sans main et d'espace en espace toise du vieux pasteur la gigantesque masse. Épouse d'Antimaque, au vallon de ton paix, de ton air ravissant que mon œil est frappé. Moitié nymphe aux beaux yeux, moitié coursier superbe, ta croupe s'arrondit nonchalamment sur l'herbe. Tes fils pressant ton sein de la lèvre et des doigts, sucent avec le lait la rudesse des bois. Le centaure sorti de la forêt voisine paraît à demi-corps au dos de la colline. Tient en l'air un lion qu'il perça de ses dards. Ses fils l'ont aperçu, quel feu dans leur regard. Le centaure sourit à leur naissante audace, dans leur œil qui pétille, il reconnaît sa race. Je vois avec plaisir ces traits ingénieux, où la saillie attire et captive les yeux. Callot, même entraîné par sa verve burlesque, me plaît par les écarts de sa touche grotesque. Lorsqu'il peint de démons Antoine harcelé, l'enfer en mascarade et le sein désolé. Comme on voit de 2 jours la rencontre imprudente, offusquer les objets que la toile présente, garde que le sujet qui doit seul nous fixer dans un autre jamais n'aille s'embarrasser. Qui montre 2 sujets, les confond et les cache, l'unité, c'est ainsi qu'on m'attache. Sans elle rien ne plaît, sans elle rien n'est beau, un seul fait au théâtre, un seul dans le tableau. Mais ne va pas non plus sur la toile imparfaite inquiéter ma vue à demi satisfaite. Que du sujet entier le tableau soit rempli. C'est peu de l'unité s'il est trop embelli. Si la masse fastueuse d'une fausse richesse étouffe imprudemment le fond qui m'intéresse. Loin les ornements froids, les détails superflus, tout ce qu'on peint de trop pèse sur les tissus. Ô sublime Poussin, dans tes mâles ouvrages, tu n'as point au hasard jeté les personnages, peins-tu les eaux du ciel submergeant l'univers? Vers ces tristes sommets déjà presque couverts, au peu d'humains épars sur l'abîme de l'onde, je reconnais d'abord le naufrage du monde. Dans un moindre naufrage, au défaut des grands traits, Horace est indigné que l'on soigne un cyprès. Dans ce peintre insensé, c'est souvent toi qu'il nomme. Songe à l'objet premier, peins les lieux, mais peins l'homme. L'homme est l'être sensible, et son aspect à aimer porte un charme secret sur l'être inanimé. Aux flammes de la nuit, cette ville est en proie, que la lueur dans l'air par degrés se déploie, et que par tourbillons les vents roulent les feux, mais peint plus fortement des objets plus affreux. Les citoyens fuyant loin du toit qui s'embrase, ceux que surprend la flamme ou que la pierre écrase, ceux à qui sous les pieds le feu rend les chemins et qui restent aux ais suspendus par les mains. Qu'un autre sur le seuil d'une porte enflammée tombe étouffé soudain par des flots de fumée, que la mère tremblante, un enfant dans ses bras, un autre à son côté précipite ses pas, fait descendre un vieillard par ce mur que l'on brise,
et qu'un nouvel aîné emporte un autre en chise. Veux-tu peindre à côté de cet affreux tableau, dans le même désastre un spectacle nouveau, que le pâtre au matin vers ces vastes ruines, apportant les tributs des campagnes voisines, voyant encore les airs par la cendre obscurcis, immobile d'effroi, reste au pied du glacis. Peint les femmes en pleurs dans l'horreur absorbée, et de leurs bras tremblants les corbeilles tombées. Mais il est des objets, mais il est des tableaux, sur qui la main stérile use en vain les pinceaux. Change de route alors, et qu'un beau stratagème remplace sous tes doigts l'art qui manque à lui-même. Le poète doit peindre et le peintre exprimer s'il est quelques objets qu'il ne puisse animer. Connaît mieux la peinture, elle a sa réticence et tire son secours de sa propre impuissance. Iphigénie en pleurs sous le bandeau mortel, de festons couronnés avance vers l'autel. Tous les fronts sont empreints de la douleur des âmes. Clytemnestre se meurt dans les bras de ses femmes. Sa fille laisse voir un désespoir soumis. Ulysse est consterné, Ménélas, tu frémis. Calchas même est touché, mais le père, d'atteindre à sa douleur, l'artiste désespère. Il cherche, hésite, enfin le génie à parler. Comment nous montre-t-il Agamemnon voilé? Viens admirer encore dans un nouveau spectacle les ressources de l'art, vainqueur d'un autre obstacle. Condé dans ce beau lieu que son œil a chanté, respire en vains tableaux savamment imités. De lances de rocroi que les palmes sont belles, que l'on aime à tracer ces tiges immortelles. Mais quand du sang français il a rougi son bras, forcé d'abandonner les courtines d'Arras, quand il laisse en partant sur sa trace guerrière un sillon mélangé d'ombre et de lumière, il faut le peindre encore, ce grand homme égaré. Ô Candé, par ton fils le peintre est inspiré. Tes fastes dans les mains, la muse de l'histoire déchire le feuillet qui ternirait la gloire. Ainsi l'allégorie au besoin servit l'art, mais souvent un artiste imagine au hasard. Et pour m'embarrasser par une énigme vaine, se perche avec le sphinx sur la roche thébène. Mon œil impatient, par la toile offusquée, laisse dans ces brouillards le sens mal indiqué. Le sens doit être clair, quoiqu'il change d'organe, l'allégorie habite un palais diaphane. Franchit par son secours des obstacles nouveaux, donne par elle un corps à des êtres moraux, mais sont enveloppés trop souvent de son voile. Je hais ces peintres froids obscurcissant la toile, dont le génie étroit sur l'emblème guindé a sans cesse ou sa nymphe ou son monstre assis affidé. C'est toujours ou lion, ou sirène, ou furie, c'est toujours l'abondance et sa corne fleurie. De trois princes jaloux, l'orgueil envenimé fait rendre la couronne à leur père alarmé. Sur la tête du roi, si le crayon la pose, tu n'offres à mes yeux ni le fait ni la cause. Eh bien, que la discorde au serpent pour cheveux, ombrageant de son aile un trône malheureux. De ses livides mains place le diadème, sur le front du monarque,
aux yeux de ses fils même. Mais quand l'histoire enseigne et parle avec clarté, jamais mieux qu'elle alors tu n'auras inventé. Et ta main l'imitant, sans paraître servile, cueille encore avec gloire une palme facile. Il est une stupide et lourde déité, le Tmolus autrefois fut par elle habité. L'ignorance est son nom, la paresse pesante l'enfanta sans douleur au bord d'une eau dormante. Le hasard l'accompagne et l'erreur la conduit, de faux pas en faux pas la sottise la suit. Ne laisse point guider par ses mains téméraires la main que la peinture admet à ses mystères. La science toujours fut la base des arts. Ne va point, jeune élève, en t'imprudence écart, brouiller les pas du temps dans le champ de l'histoire, couvrir d'un baudrier les soldats du prétoire, teindre des mêmes eaux le fleuve et l'océan, marquer des mêmes feux l'éclair et le volcan, sur un sol étranger transportant les dryades, ombrager des forêts les plaines des orcades, faire asseoir l'Iroquois au milieu des ormeaux, ou planter le palmier au bord de nos ruisseaux. Debout derrière toi le ridicule veille, il perce de ses traits l'artiste qui sommeille. Quel que soit le laurier que le peintre ait cueilli, l'erreur de son crayon n'est point mise en oubli. Le tableau l'éternise, et cette flétrissure éteint plus d'un rayon sur le front d'Albert Dur. Ose, c'est là ta gloire, et c'est un de tes droits, mais des chemins nouveaux il est un heureux choix. Ose, mais du vrai seul garde toujours la trace, guide toujours de l'œil les écarts de l'audace. Ne va point accoupler la panthère et l'agneau, mettre en un même nid les glands sous les tourneaux, travestir sous les traits d'une grâce mondaine Madeleine en Laïs ou Thérèse en Hélène. Loin de nous tous absurdes et tout téméraire objet, tu peins la vérité, respecte ton sujet. Du sacré et du profane évite le mélange. Ne renouvelle point l'erreur de Michel-Ange. Il peint au dernier jour le juge des mortels, descendant pour fixer leurs destins éternels. Les morts avec effroi, ranimant leur poussière, l'inexprimable horreur de la nature entière. La terre, tout à coup, s'échappant de ses gonds, le soleil de sa sphère et les mers de leur fond. Et le peintre a souillé ce tableau redoutable par les spectres impurs et l'enfer de la fable. À ce bizarre aspect, la raison s'indigna, et le voile baissé, la pudeur s'éloigna. Ce n'est plus la raison ni le goût qui murmurent, ce n'est plus la pudeur, j'entends, de la nature, et de l'humanité les lamentables voix. Pour peindre un dieu mourant sur le funeste bois, Michel-Ange aurait pu. Le crime est le génie. Tais-toi, monstre exécrable, absurde calomnie. Quel chef-d'œuvre de l'art eût jamais effacé une goutte du sang que l'artiste eût versé? Que n'eût-on vu plutôt dans ce délire extrême sécher la main du peintre et périr l'art lui-même? Habile à te tracer de sublimes leçons, Jules, pour les grands traits, sut tailler ses crayons. Lorsqu'il suit Raphaël, Jules, faible et timide, se traîne obscurément loin des pas de son guide. Tant le génie est fait pour marcher sans appui et chancelle toujours
dans le sillon d'autrui. Mais à lui-même enfin, quand Jules s'abandonne, poète, dans son art de quels traits il étonne. Comme de son pinceau la verve et la fierté éclatent au palais de Mantoue, éclatent en liberté. Comme il peint les titans frappés par le tonnerre, des monts qu'ils ont assez renversés vers la terre, les troncs d'arbres, les rocs échappés de leurs mains, les coursiers du soleil dispersés et sans frein. La foudre tombe au loin et le jour qui s'égare par la voûte rompue entre et luit au ténard. Cybèle avec effroi presse du haut des airs ses lions en écume à travers les éclairs. La mer s'enfle et bondit en montagnes humides, les vagues ont brisé le char des Néréides. Et la terre sanglante et ébranlée en ses flancs s'affaisse sous le poids des colosses fumants. Est-ce une illusion ? Quelle douce magie, quel charme me transporte au bosquet d'Idalie. Dans la troupe enfantine et des ris et des jeux, aux autels de Vénus, près des amants heureux. La foule des amours de tous côtés assiège l'atelier de l'Albane et celui du Corrège. Les uns pour les pinceaux taillent le myrte en fleurs, d'autres sur la palette étendent la couleur. Celui-ci d'un genou qu'avec peine il avance veut presser à lui seul un chevalet immense. Il sue, il se dépite, il soulève à moitié. Par son adresse, enfin, la machine est sur pied. Celui-là, pour tracer un portrait de sa mère, du peintre gravement conduit la main légère. Plus il est sérieux, plus son air est charmant, cet autre plus badin va, vient étourdiment. De son léger flambeau tire des étincelles, des crayons plus aigus fait des flèches nouvelles. Touche, dérange, tout par ses folâtres jeux, il a distrait l'artiste et l'ouvrage en est mieux. Que n'ont point su tracer sur la pierre ou la toile ces carages de l'art triple et brillante étoile. Ce pôle né dans Vérone et que rien n'a distrait du laurier qu'il dispute à ce fier Tintoret. Rubens, dont le génie énergique et fertile fut toujours fécondé par sa touche facile. Le peintre de Bruno qui vit de ses foyers les artistes romains, les chefs-d'œuvre altiers, et s'éleva lui-même au prodige du Taïbre Holbein, dont le crayon fut si mal et si libre. Ces deux basans si vrais, si heureux Wouvermans, qui peignit des coursiers jusqu'aux hennissements, le Poussin qui toujours, sans élève et sans maître, de l'art chez les Français tient le sceptre peut-être, ce brillant le Lorrain, au pinceau si flatteur, Rembrandt de la lumière, heureux distributeur. Le primatis épris des beautés de l'antique, destructeur du faux goût et du crayon gothique. Van Dyck, qui nous montrant le beau dans tout son jour, de la force à la grâce à passer tour à tour. Ce Vinci si correct, celui qui naît dans Parme, sur sa toile élégante a semé tant de charme. Ce guide plus touchant, ce hardi Salvator, est le dominicain méditant son essor, qui laissa si longtemps ses travaux sous un voile, puis déploya soudain les trésors de la toile.
Ainsi l'aigle, caché dans les forêts d'Ida, pour prendre un vol plus haut, souvent le retarda. Ô puissance de l'art, véritable prodige, ô le plus séduisant, le plus doux des prestiges. Plus on a su cacher les secrets du pinceau, plus il produit l'erreur, plus son triomphe est beau. Trompé par les raisins, l'oiseau vole au treillage, l'animal belliqueux hennit en son image. Et l'œil du connaisseur et l'œil du villageois, la science et l'instinct sont séduits à la fois. Créateur des objets dont il est le copiste, l'art a trompé la brute, il va tromper l'artiste. Zeuxis du cours levé ce magique rideau, il ne cache que l'art, ce voile et le tableau. Cirphée, plus fraîche encore que la rose nouvelle, la charmante Cirphée, fille d'un autre appel, d'un seul de ses regards attirait tous les vœux. On aspire à sa main, mais quel amant heureux, quel peintre dans son art saura vaincre le père? C'est la loi qui l'impose et l'hymen se diffère. Un élève timide, hélas, loin de l'espoir, des charmes de Cirphée sentait tout le pouvoir. L'adorait en silence et la belle ingénue, sur lui comme au hasard, laissait tomber sa vue. En l'absence du peintre, il entre en son réduit, prend le pinceau, hasarde, il achève et s'enfuit. L'artiste impatient que son zèle rappelle, revole à l'atelier, à la Vénus nouvelle, dont il arrondissait les contours animés, jouissant des appâts par lui-même formés. Mais un insecte ailé sur la gorge repose, vers le point où les lys laissent fleurir la rose. Le peintre l'aperçoit, et du bout de ses doigts, du tableau qu'il effleure, il le chauffe 2 fois. Mais quelle illusion, quelle surprise extrême! La mouche est immobile, il devient lui-même. Bientôt l'étonnement a fait place au courroux. L'élève alors tremblant paraît, tombe à genoux. C'est moi, c'est toi. Qu'entends-je? Il se tait, s'embarrasse, admire, réfléchit, le relève et l'embrasse. Sois l'époux de ma fille, ah, vous comblez mes vœux. L'amour rit, l'art triomphe, et 3 cœurs sont heureux. Des yeux qu'il a séduits, l'art passe jusqu'à l'âme, des passions qu'il peint, il y verse la flamme. Le courage, l'effroi, la haine, l'amitié et l'indignation, la crainte et la pitié. Combien le cœur ému s'ouvre à cet art céleste, jusqu'où va son pouvoir, tout en parle et l'atteste. La loi qui dans Athènes interdit les pinceaux, aux doigts qu'avaient durcis les serviles travaux, la toile hospitalière au temple de Carthage, rassurant les Troyens sur un nouveau rivage. Protogène en honneur et de son atelier, sauvant Rhodes, lui seul des assauts du bélier. Alexandre effrayé par l'image sanglante du triste Palamède immolé dans sa tente. Croyant revoir le sang dont lui-même est souillé, dans son sein tout à coup le remords éveillé. Par-ci à son époux s'arrachant en romaine, et dans le même jour ne respirant qu'à peine. Au tableau des adieux d'Andromaque et d'Hector, l'image d'un soldat
et plus puissante encore. Elle arme un peuple entier victorieux d'avance, Pierre dans Pétersbourg, Médicis dans Florence. Appelle la peinture et d'un de ses regards, elle semble allumer le pur flambeau des arts. Au lieu qu'ils habitaient, fait revivre leurs traces et ranime le russe engourdi sous ses glaces. Jeune élève, cours donc, cours saisir les pinceaux, vole, apprête à ton art des triomphes nouveaux. Un autre art né du tien s'empresse à reproduire en son lieu différent le tableau qu'on admire. Par lui, bravant le sort et ses coups imprévus, tu vis où tu n'es pas, tu vis quand tu n'es plus. La toile se consume et ton ouvrage dure, ainsi périt chaque être et jamais la nature. À l'aspect des talents couronnés avant toi, redouble de courage, agis, cherche, conçois, et, dans le champ des arts, quel prix, quelle victoire, à jamais épuiser les moissons de la gloire? Elle tient des lauriers toujours prêts pour ton front, féconde le terrain, les palmes y croîtront. Par les traits immortels qui les caractérisent, vois briller ces esprits que les cieux favorisent. Ces célèbres humains, créateurs dans leur art, élevés sur la foule et comptés d'un regard, montrons par leur essor la distance infinie des efforts du travail aux élans du génie, planant sur l'univers les flambeaux dans les mains, de la hauteur des cieux éclairant les humains. Ose les égaler en t'élevant son guide, l'envieux pâlira devant ton vol rapide. Alors on sentira sous tes brûlants pinceaux ton âme tout entière éparse en tes tableaux. Surtout si jusqu'ici la nature tracée te laisse sans secours à ta vaste pensée, s'il faut que ton pinceau plus hardi sous ta main tienne de l'infini dans un ouvrage humain et peigne et vivifie une image immortelle dont tes débiles yeux n'ont pu voir de modèle. Quel nouveau Raphaël pourra montrer encore le Christ transfiguré sur le haut du Tabor? L'air s'est pur et blanchi d'une splendeur divine, son corps, son vêtement tout à coup s'illumine. Son visage ébloui, l'éclair part de ses yeux, le Dieu tient en suspens les puissances des cieux. Ses disciples tombés, le front dans la poussière, restent comme aveuglés sous ce poids de lumière. Le peintre soutient seul ce céleste appareil, une fois l'œil de l'homme a fixé le soleil. Moi-même je le sens, ma voix s'est renforcée, des esprits plus subtils montent à ma pensée. Mon sang s'est enflammé, plus rapide et plus pur, ou plutôt j'ai quitté ce vêtement obscur. Ce corps mortel et vil a revêtu des ailes, je plane, je m'élève aux sphères éternelles. Déjà, la terre au loin n'est plus qu'un point sous moi. Génie, oui, d'un coup d'œil tu m'égales à toi. Un foyer de lumière éclaire l'étendue. Artiste, suis mon vol au-dessus de la nue. Dans l'éther un feu pur jaillissant par éclat, trace en sillon de flamme, invente, tu vivras.
Fin du troisième et dernier chant.